CRPF की Cobra Battalion ani gi mathakta ahenba battalion amaga laklagani. Numit nifu mangani gi matungda pakshana combing operation tawba hauragani haina Manipur gi Chief Minister Yumnam Khemchana phongdokhrei. Narendra Modi na luchingba lengak asina chahi taranithoi mapung pharakpa gairoinana chahi taranithoi asida lengak asina kari karamba chawkhat thaurangi thabak thauram sing paikhat khrabage haibagi matangda Gasi Chief Minister Secretariat ki Darbar Holda Minister MLA sing yauna pangthokiba paugi mifam amada wafam asi magna phongdokibani. Paugi mifam aduda magna makatana hai chahi ahum helaklaba irang asigi waroisin puraksi hairabadi hingsa gi lambi thadoktuna wari sanaba mathautai. Logi wangbada kutlai paiba sing kutlai thadoktriba fauba lamdamasida tangdulai taba hanjilakloi. Hauzik lamdamasida kundaminariba furup amaga amagagi marakta thokliba iraga silakshinaba Home Department na high level security meeting tatana pangthoktuna khanari. State Force amadi Central Force khara asina ching amadi tampaki mafam pumnamakta operate tawba haibasi achouba thabak amani. Khudongchadaba kaya asi mayoknaba ngamnaba State Lengaki Home Department na Union Home Ministry da mateng pangbinaba haizabada CRPF ki Cobra Battalion ani Manipurda tharaknaba ayaba piraklei. Hauzik Cobra Battalion ama Manipurda thunglare Battalion asi Manipur gi chingi mafam sing amade lamit tumit ningthina khanglaba matung thabak tawba ngamnaba numit nifu mangani gi oiba training ama kanna sathari. Numit nifu mangani gi training asi hek loibaga athuba matamda ching amadi tamgi irang thokanba mafam singda thajinduna operation chathaba hauragani. Irang ama natraga wathok ama thorakpa matamda lengakta miyamna tainariba asi tainafam thoi masi hauna sani. Adubu irangi kudong chaba lauraga logi wangmada thabakti tawbiganu. Aikhoi pumnamak logi makhada lai haibasi kaudaba phai. Logi mathakta kanasu leite lo thugairabadi Chief Minister oigera Minister oigera MLA oigera chairak phangani. Manipur asi ing na chikna chawkhat maikiromda sangsinsi hairabadi mipum khudingmaki mateng changi. Sugi matangda su miyamgi apambagi matungina assembly da fauba su abrogate tawbagi warep lawba laikhrabani. Adubu su chathariba si tripartite oiba maramna center gi ayaba masu lawba mathautai haina mahakna haiki. Haukiba tang 13 da New Delhi gi Rashtrapati Bhavan Cultural Center da Prime Minister Narendra Modi na chair lauraga State Kunipan gi Chief Minister Singh yauna pangthokiba Niti Aayog ki 13 suba Governing Council meeting da Manipur gi kari karamba issue sing Prime Minister da pukhat ki haina paumi sing na hangba wahang amagi paukum piraduna Chief Minister na hai. Kumjali singani kulhumdoi ki me ahumdagi haukiba irang asina maram oiraga mayum makai leizadraba IDP singi mayum sanaba Rural Development Department dagi lupa lakh ama dasmik ahum amati Home Ministry dagi lupa lakh ama dasmik taret punna lupa lakh ahum piragani haibagi ayaba pirabani adubu India gi atai state sing da oiriba pochai gi mamalga North East state sing maru oina Manipur da oiriba mamal asige yengnabada chada chama khenai Maram aduna lupa lakh ahum gi tengbang senfam asi lupa lakh manga onkhatpiyo haina taksinki loinana hauzik thokliba irang asina maram oiraga matam sangna leptuna leiraba international border threat asi athuba matamda mathau tauhanbinaba hairamki haina mahagna phongdokhi until and unless we state sida disarm tawdigedi state shanti leido mandi so I several meeting phangure security gi with Home Minister and Deputy CM just I samanaba line the high sea disarm to be heavily. Maybe Meitei, maybe Kuki, maybe Naga, maybe any group illegal piracy, but it disarm the Hundragadi, Yaro heavily. I was state force now. I sit the lady army machine sina, Masia. It only barely 10% of the so watching she the operation to worship took out them the Towi. Adu, young effective in a Towam the Budo, Adudagini, Cobra Battalion, Anido Home Surrey heavy. Home Surrey heavily. The battalion Amadi or training process the lake. We might not satisfy the Torombo operation system to that. I see atmosphere, the weather, the singy, Awang Bani and Molling Anthony. See, Kenova may have training 45 days, the training head operation Torn happen. Paugi mifam aduda saru yakiba Home Minister Govindas Konthozamna hai khana chainaba haibasi imung manung phauba dum khanei adubu khanaba aduna sangtharaktuna hingsa yauraklabadi maduna imung adu charangnaba tangdulaita daba imung ama ohelai tongan ba furup kaya punna khundaminaduna leimiнаrakpa lamdamasida
ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯅꯕ ꯋꯥꯠꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ ngasi di aikoi khangba yaba khangle yengba yaba yengle adubu upai leitrabanina tangai fadana CRPF ki elite force amu oiriba Cobra Task Force Battalion ani kaunaba warebasi lokhibani tangdu leitaba pamdaba khulai pairaga law and order thugairiba mi singi mathakta task force asina atenba matamda operation chathaba hauragani paliba lengak asina atenba matamda Manipurda achetpa law and order leihanaba khongthang mathang lokhalagani haina mahakna makata ki Kambu amaga aikoi maraksida imung amada leiminaba mi khanarakpagumna aikoi khanarakpaduna ngasidi shanti leitaba Manipur ama oibase khangra dum leirakpadu yadabadagini aikoi gi Cobra gi battalion ani Manipur da tharaga ngasai media gi ai marup pangsina khangbigre tharaga kana Manipur da any community gi oisanu ain kaina thabak tawba violence da masaruk yaba aduga prajada ki han kangan ba punamuk sing ase asi sing si loina muthalagani haibase it is a good step aduna ina asa tawjai madudi athu matamda Manipur da sokoi Sri Narendra Modi ji lesing makada santi soidana hanjilakani haiba amasu Manipur gi lebiriba honorable chief minister gi lesing makada koi amaga nungsinadabagi achauba gap ama leiba sing se masi soidana honorable chief minister na reserve tawraga akoi punna amu sana china nungsinana leiminabagi aduguma tanja ado hanjilakadani haibagi yamna achauba sa ado asimo press meet asida hana mayamna panukchuri thank you so much